mayoritas para ulama at-tafakkur ala khamsati awjuh. Satu menegel-negel itu ala khamsati awjuh di atas 5 macam. Ada 5 jenis tafakkur menurut mayoritas para ulama. Siji di antara imma fi ayatillah. Kula panjenengan berusaha ya apa menyempatkan waktu guna mikir-mikir datang kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan berusaha tafakkur dalam rangka merenungi ayat-ayat Allah, maka wa yatawalladu wa yalzamu at-tawajjuh ilaihi wal yaqin bihi. Dari tawajjuh kula panjenengan ketika berpikir tentang ayat-ayat Allah akan melahirkan sifat tawajjuh, akan melahirkan sifat yakin tentang Allah Subhanahu wa taala. Bila kula panjenengan pikir-pikir tentang alam semesta iki boten kira gitu pikiran. Paling tidak kita belajar berpikir akan apa yang ada dalam diri kita. Sekali-kali kula panjenengan bantu sholat, zikir sudah kita baca sebagaimana biasa, lajeng istighfar kalimat la ilaha illallah, lajeng munajat tentang Allah Subhanahu wa taala, al-ihtitam bid-du'a. Setelah itu kula panjenengan sejenak untuk tawajjuh tentang Allah Subhanahu wa taala. Kalau mikir-mikir awak kula panjenengan kabeh, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Niki minangka kebesaran saking Allah Subhanahu wa taala. Mulai dari rambut sampai nangen-nangen ya Allah. Cek rapi nih Gusti Allah dados saking rambut dengan warna hitam satu saat bisa menjadi putih. Ini pergantian antara hitam dan putih. Wonten niku wonten rambut sing iso dawa, lajeng wonten alis, lajeng wonten meripat. Sampai tugas meripat berapa miliar jika kita bisa membeli, jika ada yang menjualnya. Ini begitu mahalnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Belum lagi ada hidung, belum lagi ada lisan, ada lidah, dan seterusnya. Ngoten niku nek sekali-kali kula panjenengan mikir akan ciptaan Allah yang ada dalam diri kita. Semua ciptaan Allah secara otomatis sesuai dengan fungsinya masing-masing, sesuai dengan tugasnya masing-masing. Kalau kita mau berpikir andai kata jantung, ini istilah sejenak kita terdetak jantung kita, bagaimana keadaan kita? Andai kata kita tidak bisa menghirup udara, bagaimana keadaan diri kita? Bagaimana peredaran darah yang ada di lambung kita? Andai kata berhenti, tidak lancar, mungkin barangkali kita menjadi sakit. Ngoten nek belum mikir-mikir malih, iku akan timbul keyakinan kula panjenengan tentang Allah Subhanahu wa taala. Tambah suwe, tambah yakin akan wujudnya Allah. Mergo Gusti Allah sampun wujud bagi alam semesta. Jadi Gusti Allah niku sing wajib wujude. Apa bukti wujudnya Allah? Wujudnya alam semesta ini menjadi bukti bahwa Allah itu sang Khalik, selain Allah adalah makhluk. Nah niki perlu nih nek wis kula panjenengan berpikir akan ayat-ayat Allah, insya Allah iman kula panjenengan tambah suwe, tambah mantep datang Gusti Allah. Sing nomor kali aufi nikmatillah, gelem mikir-mikir datang nikmatnya Allah. Tujuannya yang nopo supados supaya tawallatu anhu al-mahabbah, supados akan timbul sifat cinta datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan terus tiap tekun sakit cinta datang Allah, nikmat apapun yang Allah berikan, baik kecil, sedikit atau banyak, kita mampu
berbagai macam nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan disadar akan hal itu, maka sangat tidak pantas kita menjadi orang-orang yang mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan disupados panjenengan dados golongan itu yang sing cinta dhateng Allah. Ayo suatu-waktu nggih menyebabkan kula panjenengan gelem mikir-mikir dhateng sedaya nikmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, iki kula panjenengan supados timbul sifat mahabbah sing kadang-kadang mikir dhateng nikmate Allah Subhanahu wa ta'ala, biar akan timbul sifat mahabbah dhateng Gusti Allah. Lajeng sing nomor 3, aufi waqtillah, utawa gelem mikir-mikir dhateng janjine Allah Ta'ala. Wa yatawalladu anhu al-uqbah, supados dengan berpikir akan janji-janji Allah akan timbul rasa rubah, akan timbul rasa semangat dalam beramal, semangat dalam memperbanyak amal soleh. Jadi panjenengan lewat gelem mikir-mikir dhateng janjine Allah, insya Allah ibadah kula panjenengan tambah suwe, tambah khusyuk, tambah semangat ibadahe, tambah semangat oleh amal soleh. Niki perlune nalika panjenengan berusaha gelem mikir-mikir dhateng janjine Gusti Allah. Niki perlune kula sekali-kali nggih nalika maos ayat innal ladzina amanu wa amilus sholihat wa amilus sholihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannati adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khashiya rabbah. Niki teh gelem-gelem mikir bagaimana janji Allah kanggo wong sing iman, wong sing amal soleh, mereka termasuk kelompok sebaik-baik manusia. Apa janji Allah balasan kanggo wong sing iman, kanggo wong sing ngekek amal soleh? Gusti Allah bakal memasukkan mereka di surga Aden, di mana di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir. Masya Allah, mereka senantiasa kekal di dalamnya. Allah ridho, mereka pun ridho. Kanggo liman khashiya rabbah, kanggo wong sing betul-betul gada sifat takut dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki tiyang nggih supados gelem mikir-mikir dhateng janjine Gusti Allah, biar timbul semangat dalam memperbanyak amal soleh, biar timbul semangat dalam meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng sing nomor 4, aufi wa'idillah, utawa gelem mikir-mikir dhateng ancamane Allah. Wa yatawalladu anhu al-uqbatan, maka akan timbul sifat ubah, sifat wedi dhateng Gusti Allah. Jadi tiang tafakur dalam rangka merenungi peringatan-peringatan Allah akan melahirkan rasa takut di hati akan siksa-siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki perlune supados awak dhewe waspada. Niki perlune supados awak dhewe nggih boten napa menyia-nyiakan amanat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Muga ningali ancame Allah luar biasa kanggo wong sing gak iman nggih, termasuk di antaranya innal ladzina kafaru min ahlil kitab
wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Dan ini kan ancaman. Jadi mereka yang tidak beriman, orang-orang kafir, orang-orang musyrik, maka diancam dia akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam khalidina fiha ulaika hum, mereka adalah manusia, kelompok manusia yang jelek. Nah ini supados awak dhewe ayo saged jaga imane, supados awak dhewe kegolong yang sing selamat aksal balasan surga dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunggali nalika kula panjenengan gelem angen-angen betapa dahsyatnya siksa Allah. Niki kita masuk supados akan timbul rasa takut akan siksa-siksa Allah. Termasuk wonten surat An-Naba kalau nggak salah nih. Labisina fiha aqaba la yatubuna fiha ba'da wala saraba illa hamiman wa ghasaqa jazaa'an wifaqa. Labisina fiha aqaba, besok najik neraka niki Ahqab itu masa nalika Kanjeng Nabi kangen datang malaikat Jibril. Ahqab itu masa berapa tahun wahai Jibril? Kemudian malaikat Jibril jawab masa 4000 tahun. Dalam setahun ada berapa bulan ya Jibril? Dalam setahun ada 4000 bulan. Dalam satu bulan ada berapa hari ya Jibril? Dalam berapa bulan ada 4000 hari. Dalam sehari ada berapa jam? Iku dihitung wonten sing dawuh 70 jam. Sak jame kaya dene setahun wonten alam dunya. Niki maksudnya supados awak dhewe nek wis ngerti iku ancamane Allah ayo didoi. Nek wis saged ngedoi muga-muga kula panjenengan tambah oleh semangat ibadah, tambah kula panjenengan wedi nglampahi laranganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng sing terakhir aufi tafsiri nafsi, utawa satu saat kula panjenengan tafakur dalam rangka merenungi kelalaian kita dalam menjalankan taat kepada Allah. Aufi tafsiri nafsi amin taat, topeko yang akan amin taat disamping taat wa yatawalladu anhu al-hayat. Teknis gelem mikir akan kelalaian kita tentang masalah taat, maka akan timbul sifat hayat, sifat malu datang Gusti Allah. Tiap pun ada sifat hayat, insya Allah kita berusaha membenahi ibadah kita kepada Allah. Ojo sampai dadi golongane wong sing pepeko nalika menjalankan taat, baik dalam kondisi sendirian, baik dalam kondisi orang banyak, baik dalam kondisi banyak uang atau tidak punya uang. Teknis ibu kewajiban ayo dilakoni supados tanda taate. Kula panjenengan sekali-kali menyadari awak dhewe kocek akeh pepekoe nalika masalah taat. Teknis rumangsa akeh pepekoe dalam masalah taat, maka akan timbul secara otomatis sifat malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Teknis mempunyai sifat malu kepada Allah, maka mereka senantiasa memperbaiki amal ibadah. Wonten setunggal dawuh sing nyebabno kula panjenengan males ibadah niku diantarane duful iman, mergo lemah iman kula panjenengan sedaya. Perlu hadirna majelis taklim nambahi kawruh, teknis kawruh tambah, insya Allah tambah iman. Dan ini perlu supados awak dhewe kepingin duwe iman sing kuat harus ditopang dengan ilmu dan ibadah.
akeh malese berarti lemah imane. Tapi nek iso jogo supados iman iki tetep kuat, ayo ditopang kelawan ilmu sekaligus kelawan ibadah. Mergo al ilmu imamul amal wal amal tabi'ahu. Ilmu niki minangka pimpinane amal, sementara amal ikut akan petunjuk ilmu. Jadi supados iman tambah suwe tambah kuat, ayo berusaha rajin tolabul ilmi, rajin ibadah, berusaha dengan sekuat tenaga kula panjenengan sedaya supados tetep tiyang sing amanah, sing betul-betul tanggung jawab datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing kali penyakit sing barakno males ibadah niki mergo faktor jualan. Faktor kebutuhan. Bila kula panjenengan tiang diarani tambah ilmu ini seharusnya harus tambah orangnya. Lamun ono wong tambah ilmu ini kok gak tambah hidayah, maka dia tidak menjadi dekat dengan Allah, justru tambah jauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila seharusnya tambah ilmu ini tambah ibadah. Niki perlu nih sifat jahil, sifat kebodohan yang menetap dalam diri kita perlu kita hilangkan dengan cara apa? Memompa semangat untuk tetap tolabul ilmi. Makanya gak ada batasnya. Mencari ilmu tidak ada batasnya. Sampai kapanpun ayo amal ibadah sing uga tolabul ilmi ojo sampai niki perlu nih kanggo nompak supados izalatul jahli, ilangi kebodohane awak kula panjenengan sedaya. Nek disadarkan kebodohan kita, insya Allah kita menyanyiakan waktu begitu hebatnya. Yo apa sekiranya awak dhewe gelem memanfaatkan waktu dengan sebaik mungkin untuk tetap meningkatkan ibadah tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki perlu izalatul jahli. Ilang kebodohan awake dhewe, ta iso kebodohan anak bojo perlu nek wis bodhone ilang terus tiang sing ngerti ilmune dijupukno kelawan laku sesuai dengan petunjuk ilmu. Iki sing nomor kali, sing nomor telu penyakit sing barang males ibadah. Niki buku para ulama adalah tulul amal, angan-angan yang panjang. Sumangsa wis tuwa kaya-kaya cipta wis pokoke mengkel gak hayalnya tingkat tinggi kaya-kaya gak iso mati. Niki barang males ibadah. Kati jamaah subuh cik suwe aku cik sehat menaik tenis pensiun menaik tenis umur 20 padahal tidak menyadari tekane mati bisa kapan dan di mana saja kita berada. Nanti tenis belum memperpendek angan-angan bahwa hidup hanyalah sementara, hidup bagaikan hijrah pindah dari alam satu ke alam yang lain, dari terminal kehidupan yang satu ke terminal kehidupan yang lain, dari alam arwah menuju ke alam kandungan. Kita sudah mengalami dari alam kandungan kita pindah ke alam dunia yang hari ini kita alami. Akankah kita bertahan lama di alam dunia? Tentu tidak. Satu saat kita hijrah ke alam berikutnya, yaitu alam barzakh. Nah, ilo satu pindah, ayo muga-muga saged husnul khotimah, muga-muga saged ngata-ngatake amal, saged ningkataken ibadah dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing terakhir, sing
nggih mila ayo sing semangat nggih golek rezeki di Allah, golek fadhole Allah lewat dalan agama, ojo sampai berusaha menghalalkan segala cara. Nanti ayo dengan cara yang baik nggih golek rezeki sing halal, insyaallah barokah umuri, barokah rumah tanggai, barokah anak putune, insyaallah saged husnul khotimah. Imam Ahmad bin Athaillah dawuh alamatu mautil qalbi tondone wong sing atine mati iku napa adabul husni alama fataka. Gak ada sifat susah nalika nglakoni maksiat, nalika boten taat gak duwe sifat betul. Berarti bukuh Imam Athaillah tondone wong sing atine mati. Dosane akeh gak susah, nalika gak sembahyang gak ada sifat susah. Berarti iki tondone